Ja jest z takiej rodziny, kaj obie babki i wiem też, że prababka zajmowały się zielarstwem, zamawianiem chorób. Tyś do mnie to lekarz był drogi, do niego było daleko. Także jeżeli oczaskano, padałaby z gusłami. Ale tego nie używam. Ja jest wierząco, katoliczka, tam widzisz obraliki, wiszą święte. Ale z przerażeniem, jak surfuję po necie, z przerażeniem widzę gotowe wręcz formuły, zasady na coś, co na dodatek niektóre głupole nazywają zabawa w magia. Ja nawet podejrzewam, że okres po, no to powiedzmy lata 1912 do nawet 18-19, to był taki okres wywoływania duchów, wirujących stolików, tych tabliczek Ouija i to się często źle kończy, to się zawsze źle kończy. Powiedz mi, co ty o tym sądzisz? O takim bezmyślnym przyciąganiu ciemnych mocy. O tak, to należy sklasyfikować. Pierwsza rzecz jest taka, że wiesz, musimy bardzo mocno oddzielić coś takiego, bo mówiłaś o zamawianiu chorób, czyli innymi słowy o bioenergoterapii, o leczniczych różnych rzeczach, to trzeba to kategorycznie tutaj oddzielić. Natomiast trzeba pamiętać o jednym, że czym innym jest spirytyzm, czyli ten odłam chrześcijaństwa, który wierzy w obcowanie z duszami zmarłych i że jest to możliwe, a czym innym jest po prostu zabawa w wywoływanie, w tak zwane wywoływanie duchów. I to nie jest zabawa. No, w tej chwili faktem niezaprzeczalnym jest, i tu się z Tobą zgodzę, że wielu młodych ludzi zrobiło sobie z tej tak zwanej tabliczki Ouija taką zabawkę. Wiesz, jak kiedyś była ta plansza do gry wrzutki, tak? Ja. No to dla nich jest mniej więcej na tym poziomie rozrywki. No i to jest, myślę, bardzo niedobre, bardzo niekorzystne, bo po pierwsze, jeśli do nich nie przemawia ten argument, że w najstarszych kulturach świata, jeśli ktoś zajmował się nekromancją, to byli to kapłani, którzy wiele lat się do tego przygotowywali. Była to ogromna wiedza i możemy to oceniać, czy to były gusła, czy nie były, ale w każdym bądź razie faktem jest, że byli to ludzie przygotowani i wybrani, tak jak wybiera się, jak szamanem na przykład syberyjskim czy indyjskim stawała się osoba predestynowana do tego, wyposażona w pewne cechy i wiele lat przygotowywana. I reszta plemienia się tym nie zajmowała. I miała takie BHP, nie? I znająca, bo tu właśnie chodzi o BHP. I teraz wydaje mi się, że obrazowo można to powiedzieć w ten sposób, że z tym wywoływaniem duchów to jest tak, jakbyśmy się znaleźli pośrodku lasu i nie wiemy, gdzie jesteśmy, kompletnie nie wiemy, co jest dookoła i nagle stajemy w charakterze tej sieroty i zaczynamy się ratunku, ratunku. Przecież my nie wiemy, czy my w tym momencie przywołujemy jakąś miłą staruszkę, która gdzieś tam jagody zbiera i nas wyprowadzi z tej opresji, czy na przykład podpitego drwala, który może się dziewczęciem bardziej zainteresować, niż byśmy tego chciały. I to jest taki przykład, który mi przychodzi do głowy. I tak samo jest w momencie tego wywoływania duchów. Przecież my nie widzimy tego, kto przychodzi. To, że ta osoba się podaje za marszałka Piłsudskiego, za Mahatmę Gandiego, za kogokolwiek, no to za Kleopatrę, to każdy może się podać za każdego. Ale trzeba pamiętać, że energia tych osób, które biorą w tym udział, wiąże i otwiera pewną przestrzeń. Drzwi. Otwiera po prostu drzwi. I ja zawsze lubię przywoływać takie przykłady albo z życia wzięte, albo na przykład z filmu czy literatury. Nie, z życia wzięta. Ale kochanie, to powiem jednak. Zwróćcie uwagę, słynna seria filmów o wampirach, o Drakuli. Co zawsze było w tych filmach?
musisz powiedzieć do wampira wejdź, ponieważ on bez twojego zaproszenia nie ma prawa dotknąć ciebie i w ogóle cokolwiek w twoim życiu zdziałać. On musi to usłyszeć, możesz wejść, inaczej nie wolno, nie przekracza, nic złego się nie dzieje. A tutaj jest tak, otwieramy drzwi, co będzie to będzie, bo jak będzie zabawa, będzie się działo, no to może jeszcze nawet często fajnie. alkohol jest bardziej to taki wspomagający. Tak właśnie, że zwróciłaś na to uwagę, że jeżeli my jesteśmy do tego w obniżonej świadomości, to z punktu widzenia na przykład bioenergoterapii, w momencie, kiedy jesteśmy dobrze wstawieni, spada aura. I tym bardziej stajemy się bezbronni i podatni na wszelkiego rodzaju opętania i na bardzo tych nieprzyjemnych gości, których zapraszamy. Nie można się bawić w ten sposób. To jest po pierwsze w ogóle, że to nie jest zabawa, a po drugie, że to jest fabrykowanie nieszczęścia przynajmniej dla całego domu, mieszkania, w którym się to dzieje. Druga sprawa to w tej chwili tak popularne różnego rodzaju zaklęcia, amulety, no tutaj wiesz, zależy też, w pewnym sensie można powiedzieć, że krzyżyk to też jest amulet. No tak jest traktowany, powiedzmy sobie wprost, ale najgorsze są właśnie wszelkiego rodzaju zaklęcia, które mają czynić szkodę drugiej osobie. I oczywiście pojawiają się ogłoszenia, że osoby, które bez problemu są w stanie, jeżeli im zapłacimy, stworzyć taką sytuację, w której ktoś inny zacznie cierpieć, chorować i tak dalej. I można to są osoby, które za pieniądze to robią. Czyli coś a la laleczka voodoo, tak? Coś a la laleczka voodoo. Ach Boże, przecież Biuro Duchów, adres mailowy jest dostępny. Ja również dostawałam. Czy pani jest w stanie tak zrobić, żeby mojego wspólnika szlak trafił, najlepiej fizycznie? Cena nie gra roli. No nie mów. Jak bum cyk cyk. Ale ludzie nie zdają sobie sprawy z jednej rzeczy, a ci, którzy to robią, tego nie powiedzą przecież. Że jeżeli przychodzisz do danej osoby, przynosisz jakiś przedmiot, zdjęcie, artefakt związany z tym, komu chcesz zaszkodzić, to ludzie nie wiedzą o jednej rzeczy, że ten mag, który jest to w stanie zrobić, bo proszę mi wierzyć, to jest wykonalne, to naprawdę działa. Że ten mag, żeby w stronę tego, któremu chcemy zaszkodzić, wysłał tą, nazwijmy to w uproszczeniu obrazowo, zatrutą strzałę, to on potrzebuje energii, żeby to zrobić. I oni nie wiedzą. On swojej nie weźmie. On swojej nie weźmie, bo chce żyć, a poza tym on ze sobą nie zwiąże tej strzały, ponieważ jeżeli ta strzała, czyli no nazwijmy to powiedzmy klątwą, dla uproszczenia rozumienia tej sytuacji, ona się od tej osoby odbije, to ona wróci w tego, kto zamawiał, a nie tego, kto to zrobił. I ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że cena to nie jest 1000 czy 2 czy 5, które ten ktoś sobie życzy za zrobienie tego. Cena jest taka, że oni za chwilę zaczną chorować, że ci, którzy to wysłali, ci, którzy to zamówili, dostajesz. Co dajesz, dostajesz. Dokładnie. I po prostu ludzie nie zdają sobie sprawy, za jaką cenę to się dzieje. Cena jest bardzo wysoka, bo ta strzała jest, ten jad jest cały czas zasilany z tego źródła, z którego wyszło życzenie, z którego wyszła myśl. A to, że on technicznie wykonał ten ktoś i wziął za to pieniądze, to jest, no powiedzmy, obciąża jego sumienie, ale na pewno nie szkodzi mu tak, jak szkodzi temu, kto to zamówił. Więc zanim chcemy się w ten sposób pozbyć sąsiada, szefa, teściowej, no to trzeba się 10 razy albo i 1000 zastanowić, a najlepiej wziąć duży rozpęd i puknąć się głową o ścianę. Tyle z mojej strony w tym temacie. Ja bym to tak podsumowała, że to jest tak, bo tyś padała o lesie, a ja będę taki inszy przykład. Z magią to jest tak, jakby my wyleźli na taką trasę szybkiego ruchu i jak nas przejedzie, to my powiedzieli, ale ja nie wiedział, że tam jadą auta i to wróćcie mi moje życie, bo ja nie wiedział, że tam jeżdżą auta.
Nie wiedziałeś, to jest twój problem. Te auta to są właśnie te głupoty, które przyciągacie po tym Dosia, jak żeście się chcieli albo zabawić, albo zemścić. Co dajesz, się wraca. Dobro też. Zwłaszcza dobro.